Kizinay dong tidi hitantin. First, ni ko kay di nga hilay mo nahi pathian pa achoy la sa anak masapian nila azaway in hizi inzong phat mon ehin piho lamkai ho chung aben ki pat ho khen se kataw na sang jing pakai pathian ti choy sa ani halang chu thamkat ha tha o Let's